ale gadang mengapa ganti jo kain hitam, bare kaki dan langkahkan badan rasona batulang adia tabu jua di mengko palamina dan imbau indah menjawe mato tapi ciang tangan balipe dendang baganti jora tok tangi dan arosunti yang nan kuning ame kadipakaikan karena daro bapisah kita bapisah sabalun basandi dan arobara sabali kampung kironya bara kapusaro. Marawa di ale gadang mengapa ganti jo kain hitam, bare kaki dan langkahkan badan rasona batulang adia tabu jua di mengko palamina dan imbau indah menjawe mato tapi ciang tangan balipe dendang baganti jora tok tangi kadipakaikan karena daro bapisah kita bapisah sabalun basandian dan arobara sabali kampung kironya bara kapusaro dan arobara sabali kampung kironya bara kapusaro kironya bara kapusaro.